National Awardee Government of India na piba Silver Dew. Makhal suna lejare half liter, 750 ml, 1 liter, 2 liter, 5 liter and 20 liter jar. As an distributor amadi akupa marol Loktak Industry, Industrial State, Takiel da contact tobiu. Manipuri ahanba beautification center mafam sida mahing uring unsa khoiba ariba dakfam phahanba ngami tattoo mole freckle na jingbasu lauthokpa yai hakchang gi ahenba fat pamdaba body gi hair lauthokpa yai ngasi mag unabiu Dr. Madhubala Laser Beauty Clinic MZ Avenue Imphal. Break matung na miyambo amukan taram nokchari All Assam Manipuri Students Union gi naungna thawpuna na ba khan khrabasing ngasi Silchar gi Rongpur Modurgam da leiba Union gi Central Loisang da pangthokre Union gi Legal Advisor Ais Babuna naungna present khalaba pangambam Nilakanta General Secretary Waihangbam Modusdona Luchingba Mioi Nifumatoi wasak lokhe Manipur Sarkar na handak ta cabinet ta warip lawduna thangal amadi pauna kechel da ayuk pung 3 tagi numidang pung 3 fawba makhal amatagi gari sing khamduna thamba yadabagi warip lawriba si lagliba March ma fawbagi manung da handoktrabadi Mathang numittagi pauna amadi thangal kaithel da leiriba dukan sing thong londuna matam kaktaba sintha lepagi khongjang changsilagani hari ngasi Imphal gi Dharmasala da pangthokpa pawmisinga unaba amada thangal kaithel pauna kaithel business committee gi convener Ais Badan Kumana pafam singa ji phungdokhibani mana makha taraduna hairiba mafam singa sigi lambi da single line parking tawbada lambi jatok chashinda kaiba leite adubu makal amatagi gari sing parking pidaba asina dukandar singda natana customer singda khudong sadaba mek hale Ramasigi matang da ngasi pangthokhiba committee gi mifamna Manipur gi Chief Minister da su memorandum ama pisinana ba warip nari hari ngasi lamphel da leiba ISM gi conference hall da Human Rights Law Network na sinduna nomugi oiba expanding access to productive rights using law to guarantee reproductive and sexual health and right ki program ama pangthokre tharamadu da network asigi assistant director Thoksom Premlata na phungdokibada Miron bising da masa singi damak piriba kutong sabak kaya khanganba amadi HIV ga sagona duna leiriba mama singda janani sishu suraksha karyakram gi matangda bab tahan bachangi haike Manipur gi tongan ba district singi manung hanjinba mafam da leiriba miyo singna mayok nariba health sector gi kutong sadaba kaya khanganduna ain gi macheng lawbagi khongthang makhada thoromasi paketpani haike MSF Imphal East District Committee gi naungna thau punana ba miyo tarahum de khankre Standard College ki Hidam Bikramjitpu President Liberal College ki MD Zisanbu General Secretary Khankre Thasgi kunmanga dagi thiba khangdana leraklaba matung ngarang nungthil Loksipat Main Canal da sina phangkiba MD Rafi Misida Jenaba Singh hayeng phawbagi manung da fadrabadi miyamna akan makhongjang changsilagani hari Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada JC gi mihuta amana Sora Chirang dagi MD Rafi School dagi halaklam laba matung yum dagi thokiba dagi thiba khangdana lakhibani Laikai miyamna mihat asida jenaramba yai haina Kaksin Police ta mi ahungi maming taklabasu hauzik fawba phadana leiri Jenaba Singh hayeng fawbagi manungda fagadabani hari Jalyanong jati gi wata padana nungai yai fana leinabagi damak mapa mapu singi mafamda laman singba oina nungyungbagi chanabi ngasisu Longmai Part 4 Diban Suida pangthokre Tharamadu da Longmai Part 4 gi Pastor Reverend G Pogdimlung Jalyangrong Union Assam Manipur Nagaland gi President Amukamai amadi lamdam adugi atay masak naiba miyo kya susarugya ke Laikidraba Munuai Kamai amasung masu singda hauji hingauriba mirolna nungyungbagi thoram aduda sarugya ke basingna leisu katuna ikai khumnabaga loinana nat ki oiba thoram kya supangthoke JDU gi President Amukamai na Jalyangrong jati gi oina laikidraba ahlaman singi mafamda tawimal khangba utpasi sarugi mamal singba haina khangnei Sarol surol singna asigumba thorom pangthoktrabadi mai pakna nungai yai phana hingba ngamde thajanabadagi tangai fadana asigumba thoromasi pangthokpani haike Kumbi Uchan Makhong Ward number 1 da leiba CPI gi hanagi councillor M Premlata amadi Kumbi Local Council gi branch secretary M Yaimana Luchingba CPI gi active worker humputaret INC da yaukre makoina Congress da yarokpada harau tayamba phongdokpo oina Kumbi Uchan Makhong da Kendra Sigi MLA Birana Taram Okre Kumbi Kendra si CPI na sahi kun hena pairakpadagi sothana leibani Congress natana Manipur da matam asiga chanaba party leite haina wangangkiba singna phungdoki MLA S Birana India da leiriba political party khudingmak afaba ngaktani adubu luchingba oiriba miyo singna niyom chumna thabak tawdabadagi pamdaba kaya thorakpani
मियामगी लुचिंगबा इराबोटपु CPI ना मखोय खक्तगी ओइना राजनीतिदा पुसिंदुना भोट की ओइना सिजिनबदगी कुंबी केंद्रदा CPI ना लेखा तारकपनि हाइखि हौखिबा डिसेंबर 9 दा लिलोंग टुरेल अहनबिदा लैबा नुपी मसा अमबु नुपी ओइबगी इकाय खुमनबा मांगलबा मटुंग हुंदोगलंबा थौदोकता चेनाबा मियोय आयन की ओइबा चेराक पीगदबनि हाइबा दाबीदा थौबाल डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चना लिलोंगदा लैबा स्कूल कयागी महिरोय सिंगना पाक सना खोंजंग चंगसिनख्रे अंजुमान लिलोंगना सिंदुना चंगसिनखिबा खोंजंग असिना अखोय अचुम्बा पामी महिरोय सिंगी इज्जत कलु मरा लैबा मियोय अकनबा चेराक पियु हाइना दाबी तौखे खुराई लोकल काउंसिल CPI की अखनबा मिफम पांगथोक्तुना हौजुक चथरिबा असेंबली मिफमदा मियामगी दमक कथोक्तुना चरा हेलिबी इरोम चनु शर्मिला की पुंसी कन्ननबा अमदी मणिपुरदगी आपस्पा लौथोकनबा होनगदबनि हाइना दाबी तौरे साइरेम जुगेश्वरीना पुथोकपा म्यूजिक वीडियो पेन न तैबीरो मियोय लाख अमा हेना येंखिबगी ग्रांड स्क्रीन सेलिब्रेशन थौरम क्वाकटेल थोक्सोम लेकायदा पांगथोक्रे थौरम अदुदा स्क्रिप्ट राइटर L धनचंद्र शर्मा मणिपुर यंग माइंड एसोसिएशन दिल्ली के एडवाइजर राजू निंगोबमसु सरुक्याखे कंगला संगोम संगदा केंद्र विद्यालय स्कूल अमा साननबा मणिपुर सरकार की एजुकेशन डिपार्टमेंट ता पीखिबा लेति हाइना पूर्णिमा मरुप कंगला संगोम संगना सेंगदोरक्ले स्कूल असे साबगी अयाबा पीखिबसु लेते लमदम असिगी साना थंगनबा चिंजाक पुथोकलिबा मफम असिदा स्कूल साबा यारोय हाइरे इरमसिगी मतंगदा सरकार की मथकता केस अमसु तौदुना लेरिबनि हाइरे मेंटली चैलेंज होइरबा नुपी मसा अनि कक्सिंग पुलिस न थेंगनबदगी चाइल्ड वेलफेयर कमिटी थौबालदा सिनरक्ले मखोय अनि चाइल्ड वेलफेयर कमिटी थौबालना हौजिक लुवांग सममदा लैबा कर्नल ज्योति चिल्ड्रन होम द थमली अंगांग अनि अदुदी तोंबी देवी सही 13 अमदी आशा देवी सही 3 मखोय अनि मचिन मनावने अपोपगी मिंग निंगथेम अमदी अपोपगी मिंग शांति कवि हरि लैफमदी चपचाब खंगमंगमद्रे नोंगमैबुंग पुराना राजबारीदा लैबा एक्मी फर्टिलिटी एंड हेल्थ केयर सेंटर अमदी एम सुसांजल डिस्ट्रिक्ट कमिटी मोरेना सिंधुना ngasi इमा कोंदोंग लाइरेंबी हरावबुंगदा सर्विकल कैंसर अवेयरनेस कम सर्विकल कैंसर स्क्रीनिंग OPD की मतंगदा गेम अमा पांगथोक्रे दरकार लैबा हिदाक लांथक सिंगसु लेमने यंथोखे हौजिक सानबगी पाव बोया निंथौजमदगी फंगबिगनी थागतचरी ngasiगी सानबगी पाउदा पोलो नाट की ओइबा मसाना अमा ओइरिबा सगोल कांगजै मणिपुरदगी मांगखिदनबा अमदी हेना सखोल हनबगी पांडमदा ऑल मणिपुर पोलो एसोसिएशन न सिंधुना इम्फाल गी मपाल कांगजैबुंगदा पोलो टीम कुन्ना सरुक यादुना ngasiदगी 32 सुबा स्टेट 11 मेंस अमदी 13 सुबा वुमेन्स पोलो टूर्नामेंट हौख्रे हौदोपगी थौरमदा मणिपुर सरकार की चीफ सेक्रेटरी ओ नबकिशोर मणिपुर सरकार की टूरिज्म सेक्रेटरी निधि मणि त्रिपाठी थौरम मपुसिंग ओइखि मथंग थागी मार्च तांग 9 फावबा पांगथोकदबा टूर्नामेंट असिगी ngasi अहोबो नुमितकी सानखिबा मैचता मणिपुर पुलिस स्पोर्ट्स क्लब टीम सीना थांगमैबन पोलो क्लबपु पांजिल मंगा अमदा माइथिबा पिखरे मणिपुर पुलिस स्पोर्ट्स क्लब की माई पाकपगी पांजल सिंगदु TH रोमेना अहानबा अमदी अहुम सुबा चक्रदा पांजल अनि सनखी अतोपा पांजल अहुम अदुना एम बेबेकानंदना अहानबा चक्रदा पांजल अमा बेकिंग सलामना अहुम सुबा चक्रदा पांजल अमा अमदी एम सुरजितना मरी सुबा चक्रदा पांजल अमा चंदुना मैच असि माई पाखिबनी माइथी हौरबा थांगमैपन पोलो क्लब की अमता ngairaba पांजल अदु पी प्रेमजितना अहुम सुबा चक्रदा सनखी हॉकी मणिपुर हॉकी मसाना हेना सखोल हनबगी पांडमदा मणिपुर हॉकी की मियेंग मखादा यूथ क्लब कम इंफॉर्मेशन सेंटर कोंथा अहलुपना सिंधुना इबुधौ मार्जिंग ग्राउंड कोंथा अहलुपदा मापाल की टीम अहोम अमदी स्टेट असिगी टीम मापल पुन्ना टीम 12 ग्रुप अनि थोकना खाइदोक्तुना था सिगी तांग कुंदगी चथरिबा मरीसुबा वाई रासमनी मेमोरियल इनवाइटेशन 7 aside मेंस ओपन हॉकी टूर्नामेंट की ngasi सानखिबा अहानबा मैचता हॉकी यूनियन लाइरिंग बमनैकाइना फाम यास्कुनबु पांजल निपाल मंगादा माइथिबा पिखी अनिसुबा मैच की सानखिबदा ABC बासिखोंगना KISC खोंगमनबु पांजिल 13 मंगादा माइथिबा पिखरे
ahum suba match ki sanakibada Young Rhino Silongna CO Singamai Wang Makreti Laikaibu Panjil Taruk Sinoda Maitiba Piki Mari suba match ki sanakibada ARC Silongna YCPA Nagaland bu Panjil Taramari Sinoda Yamna Laksana Maitiba Pikre Manga suba match ki sanakibada su BDSA Bisnupurna YCCIC Kontha Ahlupu Panjil Taramanga Amada Yamna Laksana Maitiba Piki Sathariba tournament asigi hayeng ahanba matchda SYUC Usekon amadi Maira Basikhonga sanagani ani suba matchda ARC Silong amadi Phamyai School ga sanagani ahum suba matchda CO Singjamai Wangma Kreti Laikai amadi ABC Basikhonga sanagani mari suba matchda Hockey Union Lairingbam Laikai amadi YCPA Nagaland ga sanagani Cricket Model Club Singa Makhana Sinduna Langthawal Public Ground amadi Luang Chonghamgi Luang Popa Cricket Stadium da Team Nepal na group ani thongna khairutuna tha sigi tang kuni thoidigi sathariba ahanba State 11 let aribam amutombi sarama Memorial Colored Dress Battalion Cricket Championship Trophy gi ngasi Luang Chonghamgi Luang Popa Cricket Stadium da sanakiba match da Model Club Team A Singa Makhana Kraw Khamnam Bazar bu run humphumari da maithiba pikre Model Club Team A Singa Makhana toss ngamduna ahanba batting tobada apiba over kuntra da wicket loina turaga run chamaga kuntra truk lokhi masigi pakhumda anisuba batting tawkiba Kraw Khamnam Bazar na over kuntarukta wicket loina turaga run humbudrani thoikhak loduna match asi maithikibani ngasi sanakiba match asida Model Club Team A Singa Makhagi sanaroi Shamuna wicket mari amadi ball tara mangada run tara mari loduna man of the match takre hayeng stadium asimaktada Cyclone Thangmaiban amadi IWBCC Imphal West ka sanagani amaromda club asina sinduna Langthawal Public Ground da sanakiba atopa match amada Napsa Kha Imphal na Dynamic Sporting Union Kwa Kaithelbu wicket tareta maithiba pikre Dynamic Sporting Union Kwa Kaithena toss ngamduna ahanba batting tobada apiba over kuntra da wicket mapal turaga run chamaga nifumathoi lokhi masigi pakhumda anisuba batting tawkiba Napsa Kha Imphal na over kumathoi ga ball manga da wicket ahung khak turaga apiba target adu yauduna match asi maipa khibani match asida Napsa Kha Imphal gi sanaroi Ratan na wicket ani amadi out oidana run nifumathoi loduna man of the match takre hayeng ground asida Model Club Team B Singa Makha amadi Sam Khagempali ga sanagani Volleyball Social Welfare Club Yumnam Huidrom Thiam Lesangkhongna sinduna club asigi ground da team mangana saruk yaduna ngasidagi first state level junior volleyball tournament haukre Haudopagi Thoramda Tarani Tushiba Bihar Regiment ki CO Apijit Singh Randhawa Wangwai Kendragi Social Activist Khuraijam Local Amadi Atei Miyoi Kyana Saruk Yaki Saruk Yakiba KIS Local na Phongdokibada Sanabada Discipline Laina Sanarbadi National Amadi International gi thakta masak naiba sanaroi ama oirakani lam ama masak takpa haibasi sel paiba rajniti tobuna nate sports amadi education na sak taklibani phongdoki Sports masak tayo kogi paisa paiba kogi rajniti haiba yang sewa tobuna eta masak takar nate kogi sports masak takar ne khale yo khale tasena ajra dai sports ka education gi da ai khwari maru ne loge tasena kogi lamda Tournament asigi ngasi sanakiba ahanba matchda YMDO Team A Herangoi thongna SYOC Mutum Phibobu set ahum amada maithiba piki anisuba matchda BSA Moidang Pokna NYBA Naurembu set ahum sinoda amadi ahum suba match ki sanakibada NYBA Nauremna YMDO Team B Herangoi thongbu set ahum anida maithiba pikre Point to Thakasari Makataba Sanabagi Pau Karamu Manipur Mountaineering and Trekking Association of Sinduna Mudratre Suba Adventure Course Mars Kundagi Kuntramate Fawa Pangtulagani Zaitra Mangama Sumatakin Pima Sama Sunpamsa Singna Course Sigidamag Minuthong the Labor Association Office Tagi Form Lorbayagani Men's Level Form Mars Taratret Fawagi Manunga Pisingadabani Amonam da Manipur Mountaineering Institute Lamdandagi Adventure Course Loikrava Singna
Sikkim da pangthokadoriba basic mountaineering course da saruk yanabagi damak application kauri B+ pangkiba singna April 13 dagi May 3 fawba jatagadoriba course asida saruk yaba yagani March 13 fawbagi manungda application pisilakna bakhangali course fee MMTA na putokani hade Salam Juvenile Club na sinduna salama manglaikai da tha sigi tarahumdoi dagi team nipana saruk yaduna jatarakiba ahanba state level Juvenile Club 7 aside men's open football tournament nga solution kre ngasi sanakiba final da A square patchway part 1 na RFC khamnam lairakpu panjil homsno da maitiba pikre hauji ngasi nongmagi engsagi pau ICAR Lampel Partagi Pangba Pauda Ngasigi Kwaidigi Sakiba degree Celsius Mari Kwaidigi Ingba degree Celsius Tarani Dasmik Manga Nuksita Yauba Ising Manit Kisang Ayukta Sada Maniputara Matoi Nungtilda Sada Kuntrama Bal Koiki Ngasigi nong tagini Haujaroi badamaro pa mukhana Economics and Statistics samadi DIPR gi pangkal kakar hanaba thabak paikali haina Chief Minister Okram Ibobina haikre Handloom promoter wada nupa pisaba sing punging thogat padarkar oi haina Commerce and Industry Minister Govindas Konthojamna phungdokre Amadi Lamphelgi BRTF Faugna Chaliba Lambi si Sahi Kaya gi mamangdagi semlaktabana ka hena pibam sokchile ngasi phawba mari leinaba singna miyeng changre ngasi gi na ISTV pizar pamatan solution jare miyeng tabiri masingba mukahana kurum jare